Bismillahirrahmanirrahim. تبارك الذي بيده الملك. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oh, Bang. Oh. Biasa ko loki esso Jumai, Pak. Tabe Pu Imangnge, engka untuk almarhum, almarhumah orang tua saya. Wih, Masya Allah. Ternyata setiap kita bersedekah atas nama orang tua kita, atas nama orang yang sudah meninggal dunia, di setiap itu, pada saat itu Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya. Wih, makkeda tomatoatta, wih, malaika, pole kenrosi cahaya e, nassidekkang anakta okko mesti atta. Weh, makasih banyak, nah. Rio paga, rio paga tomatoa di. Ibu, Ibu, tassidekkang di. Tomatoatta pai usianya main juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu sehat? Ibu, sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Oh, Pak. Sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Namu degaga dui, Pak Ibu, iya ko to sehat di. Alhamdulillah. Ya, jadi, Bu. Namu degaga dui, iya ko to sehat. Ya, jadi. Itu kata noko-noko. Iya, makanja ya, Ustaz. Mega dui na to sehat. Alhamdulillah. Bismillahi masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkeda Puang Allah Ta'ala, sesungguhnya kalian itu dari Allah. Idi maneng engkai hadir, Pak Ibu, semuanya kita ini datangnya dari Allah. Wa inna ilaihi raji'un. Dan insya Allah kita semua yang hadir ini, Pak Ibu, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga naola alena almarhumah Lasanung. Iya. Iya naolai alena tomatoatta iya almarhumah Lasanung e. Melo maneng mui acciori. Cuma persoalan kapan, di mana, apa penyebabnya, itu menjadi rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ero mateangnge naseng Imam Al-Ghazali pada mui arisangnge, Pak Ibu. Pak Ibu, biasa ki mangarisang. Begitulah kematian. Okko turun nagocca, nagocca malakal maut menre asetta. Nabukai. Oh, Pak Idris. Oh, iya maneng, Pak. Iya, aku. Jadi tania tomatoae mate, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Iya, ko meloki mabbicara tomatoa, iya, maittani mate alena tomatoatta. Iya, tahu, Bung Haji. Iya, maittani. Gaga ni tomatoa. Tapi iyaro amateangnge, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, de' nabicara. Makanya Puang Allah Ta'ala, "Wa likulli ummatin ajalun." Setiap manusia, setiap umat, setiap wawan naseng Puang Allah Ta'ala, engka ajalanna, ada batasnya, kata Allah. Jadi, iya sengi ajalan batas. Ya, tadi biasa ki makarona, dapi motoni kasi ajalan. Artinya, nadapi batas. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. Iya, ko nadapini batas pura pattentue Puang Allah Ta'ala, de' naweddingi pamaju, makkotoparo de' naweddingi pamaju. Pakkoni alena tomatoatta almarhumah Lasano. Iya. Beliau ini meninggal di umur, ya? Oh, 60. Iya, makkeda memang itu Nabitta, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Iyaro umuru'na ummaku naseng Nabitta antara 60 dan 70 tahun, koe umuru'ta, Pak. Iya. Bennengngi ase ki, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ase. Ase? Iya, ase. Bennengngi ase ki makkedai Nabitta, okkonya 60 tahun umuruta sampai di titik 70 tahun. Sangki, sangki. Ayo, Bu. Karena gue umur 60 tahun. Saya umur tahu. Oh, de', malolo mo. De' tu juga aku kita tomo-tomo. 60 sampai 70 tahun, oke ni, Pak. Makanya Nabitta bennengngi ase ki, sangking-sangkingan. Jadi umur tahu, Ji. 60, siaga lebih nama, Ji? 60, oh, sangking-sangkingan 60. Ada kita komita yang ngaji kutub makan 62. Ya. Sangking-sangkingan 60, Pak. Kalaupun ada yang 70 tahun ke atas, makkedai Nabitta cedde ladde itu. Cedde. 70 tahun, 80 tahun ke atas, makkedai Nabitta ri siddi kampung cedde ni. Iya. Bonus ya leng ko Puang Allah Ta'ala itu. Iya. Ini menunjukkan makkeda tania tomatoae mate. Nappitangngi raja kuasanna Puang Allah Ta'ala, makkeda itero ya roani pura tau tapi de' na mate. Nasuro siki magguru Puang Allah Ta'ala makkeda tania tomatoae mate. Artinya apa? Ya, ko melo mabbicara amateang, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei, aina ma takunu yudrikkumul maut." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Hei, jamaah Taun Marawi, kenroko melo lao." Yudrikkumul maut, kata Allah, kematian akan senantiasa mengikuti. Ayo, Pak Besti. Tapi aja na tellau ya mateangnge, Bunda. Di, mapparengngerang ka iya. Mapa ji tania urane taparengngerang sas makkunrai. Iya, nasaba magi makkunrai biasa ko masussa-sussa ni pakkelonna, biasa ni massu adanna makke. Ai, iya ko makke ni sussa lebbi mari mate. Biasa ki? Tapi makkutana, biasa ki? Jujur bawang ni. Iya ko masussa-sussa pakkalinanna biasa makkunrai, biasa ni massu adanna, ai, iya ko makko ni sussa, maccanri toni lakkena, oh, lebbi mani mate. Di, Budi? Ternyata iya ada-ada nacciangi agamata, Bunda. Iya. Napaguruki Nabitta, iya ko engka masussa-sussa pakkalinangnge, angkat mohon tangan kita kepada Allah. Allahumma ahyini ma kanatil hayati khairan li, wa tawaffani iza kanatil wafati khairan li. Amin ya rabbal. Tapalani? Yo. Tapalani? Jadi? Tapi hei, insya Allah malam ini, takziah kita malam ini, Bapak Ibu, didokumentasikan oleh channel YouTube. Jadi, ko meloki mitai takziah ta wenniewe, insya Allah besok siang, wedding. Ya ko bukta menonton-menontongi, makkatenni HP, menonton ki YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Baik, baik. Di, apa? Kemana mau nggak HP Android, nama? Itu HP senter itu, Pak. Ayo ngedi. Ya, apa ji makkunrai, pasti Android mana, bicai mi oto ji ko de' ni, yang HP. Ya, apa tu dikasih urane, biasa kasih HP komik-komik ni, Pak. Dia ngaji? Ayo. Iya, ko manontong ita buka YouTube, jangan lupa ketik Nukman Besti. Engkani tu okko tu videota, Pak, insya Allah. Iya, ini malam bisa kita saksikan besok siang jam 10 pagi, insya Allah. Engkani. Iya, insya Allah. Jangan lupa like, comment, and share. Masya Allah. Iya. Dan juga subrek Besti. Subscribe maksudnya, Bunda, subscribe. Iya. Jadi, meloki mitai tasiatai wennewe, insya Allah bisa disaksikan besok lewat YouTube. Baik, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, tabe Bunda, angkat tangan kita bermohon kepada Allah. Ustaz, de' na je' na yapala itu paddoangengnge ko bahasa Arab, Ustaz. Madodonni memori ya, punnoni. Budi? Masussai mato. Ustaz, wedding jaji, Ustaz, ko tapagguruki wennie yapala. Iya. Tapi pas puraki manre panada, yallupai si. Budi? Iya, kamakkoro. Jadi, wedding ga pabbasa Indonesia, Ustaz? Wedding. Ya Allah, wedding ga pabbasa Ogi, Ustaz? Wedding. Eh, Puang, iya ko mega deceng napapole iya tutungengngi tapatuoka. Tapi nayakia iya ko mega deceng napapole amateangnge, idi mani Puang. Inilah yang diajarkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapahani, Bu? Ayo, Bu. Tapahani? Tapahani? Aga? Aga tapahani? Ya, jadi, ayo, Bunda di, iya ko masussa-sussa ni pakkalenangnge mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja na telle maka, ai, ulebbirang mani mate, ya, aja na. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikkumul maut. Walau kuntum fi burujin musyayyadah." Namo to melo ko makkalicubbu naseng Puang Allah Ta'ala di dalam benteng yang tinggi dan kokoh, yudrikkumul maut, kematian akan senantiasa mengikuti. Bahkan apa kata Rasulullah? "Al mautu babun," iyaro mateangnge siddi babung, baban siddi pintu, kata Rasulullah. "Wa kullun nas dakhiluhu," dan setiap manusia akan masuk pada pintu itu. Degaga to lolos. Iya. Oleh karenanya, iyaro yasengnge amateang, Pak, Ibu, de nawedding yattaui. Kematian tidak menjadi masalah. Yang menjadi masalah, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, purani gai passadia alewe menuju kematian, ini yang jadi masalah. Ternyata kehadiran kita pada hari ini, Pak, Ibu, itu adalah bekal untuk menuju kematian. Ah, mapanangka Ustaz, tabe, Pak, Ibu. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iyana acara majelis taklim e, iyana acara majelis taklim e, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iyana tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala. Engka dua tudang-tudang kaminang napurio Puang Allah Ta'ala, tudang-tudang nasaba nyameng kininnawa, mappabottingi keluargae, mappabottingi bali bolae, engkaki tudang-tudang sipulung-pulung. Ilalenna assipulung-pulungengnge, engka mui narampe aya'na Puang Allah Ta'ala, narampe haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta, iyanatu tudang-tudang napurio Puang Allah Ta'ala. Termasuk tudang-tudatta iwennewe, iyanaritu tudang-tudang nasaba sarakki ninnawa, lele lo ri pammasena tomatoatta almarhumah La Sanonge. Engkaki sipulung-pulung bertakziah, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai Nabitta, iyana tudang-tudatta napurio Puang Allah Ta'ala. Saking napuriona Puang Allah Ta'ala, iwenniewe tudang-tudatta, Pak, Ibu, nobbi malaika'na Puang Allah Ta'ala, kat! Malaika. Kat! Iya, Puang Allah Ta'ala nobbi malaika'na. Kat! Engka tu atakku okko Marawi, sipulung-pulung itu maringkalinga naseha agama. Makkedai malaikae, "Sami'na wa ata'na ya Rabb, parenta dilaksanakan." Noko sabbiwi ummakku itu engka yawana bolae tudang-tudang tu. Iya. De nasabbi bawangi malaikae tudang-tudatta iwenniwe, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Tapi millau doangi malaikae. Apa doa malaikat? "Ya Allah, ya Rabb, jangan Engkau biarkan hamba-Mu yang hadir datang duduk itu, ya Allah. Okko yawa bolana almarhumah La Sanong, Puang." Iyaro saliwangi, Puang. Foto aja, Wi. Oh, ada tu apa? Oh, ada tu apa? Oh iya, oh iya, iya, mana mulai. Makkedai malaikae, Puang, sininna atatta iyaro engkae sipulung-pulung tudang-tudang maringkalinga naseha agama. Jangan Engkau biarkan dia tinggalkan tempat duduknya, ya Allah, ya Rabb. sebelum Engkau ampunkan segala dosa-dosanya. Amin ya rabbal. Masya Allah. Dipatasalaiwi kaderata besti, oh besti. Njo opa. Terus masenjo, oh. Dipatasalaiwi onrong tudangetta, Puang. Njo patasalai tu kaderata. Pura yaddampengi ni dosata okko. Inilah istimewanya. Bahkan apa kata Rasulullah? Bennengngi nappitangngi Puang Allah Ta'ala appalanna tau tudang yoloe, kuangke maringkalinga nasi agama, de gaga tau tudang munri, pasti sikku-sikku te. Iya, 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 lo. Mapparingarang apa, di? Mapparingarang. Bennengngi nappitangngi Puang Allah Ta'ala appalanna tudang ri marioloe, ri arewangkae maringkalinga nasihat agama yang hadir dalam majelis ilmu, kata Rasulullah, maka tidak ada orang yang di belakang. Sisikku-sikku. Di, Pak, di. Iya. Kosong mau pita ke dalam. Iya, tai. Iya, Pak. Iya, kosong. Kosong. Bennengngi nappitangngi Puang Allah Ta'ala, appalanna. De nakosong kadera. Iya, aja tapakosongi, Pak. Oh iya, iya, oh iya, de nanai yolo tasenna iya. Sampitta mani. Oh iya, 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 iya. Oke lagi, Pak. Kosong kadera, Pak. Iya. Oh, makanya kamu tas saja canda-canda betul, Pak. Iya, tapi nak kanda menu. Iya, iya. Tapi mappareng ayo. Takkala makanja ditudangi, Ustaz. Oh iya, oh itu. Bennengngi nappitangngi pada mutu itu massempajang. Iya, tapi. Nah, biasa tu nah tau ya sa pertama ini si suruh-suruh. Ih, iko nih. Anak-anak lalo mi suruh lo yolo, Pak. Ih, iko nih. Masya Allah. Sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkaya pada zaman itu, Pak Ibu. Tapi lennye waramparanna agami. Ternyata yako terlambat ilo masigi, kalamanganna nassewang. Napudangngi ro to yolo, melo gaga wale galus siddi hetto, iya yolo ko tu. Cappu waramparanna sahabatna Nabitta gara-gara tuli melo miolo, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Begitu mulianya menurut mereka. Iya. Coba. Coba. Madodon coba. Iya, iya, iya. Iya, mapparengarang, Dek. Itulah sehingga tudang-tudatta iwenni menjadi bekal dalam menuju kematian. Wedding jaji, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Wedding jaji tudang-tudatta iwenniwe, inilah yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal. Karena keikhlasan kita hadir di tempat ini, insya Allah inilah yang akan menjadi musabab, penyebab begitu malaikat maut datang mencabut nyawa kita, karena kita ikhlas malam ini hadir untuk mendengarkan takziah. Masya Allah. Allah memudahkan kita mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah, la ilaha illallah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bahkan apa kata Rasulullah? Sininna iya engkae okkoe makkokkoewe di sekeliling kita. Okko sidepeta pae. Semua yang kita lewati tadi itu menuju ke tempat ini, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Ya. Kasie, batu-batue, daung-daungnge, iya maneng iya engkaewe, makkokkoewe, inilah yang akan membela kita nanti di hari kemudian. Iya ko engkaki macilaka natamaki neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, iya nasabbitta iwennie mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Eh, Puang, magi nangka tatta iyaro iwati, de tu masih wati koe. Ada tu, ah. Magi nangka iyaro tatta iwati, tapattama ko ri nerakata, Puang. Saya ini saksinya, ya Allah. Pernah satu malam itu, ya Allah, dia hadir mendengarkan nasihat agama. Saya ini saksinya, ya Allah. Saya tidak akan rela, ya Allah. Saya tidak akan tinggalkan sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surga, ya Allah. Masya Allah. Saksi malam inilah yang akan memperjuangkan, membela kita nanti di hadapan Allah. Makanya jangan sia-siakan kehidupan ini. Ya, ko engka mo tangkalinga makarang kasi acara, lo mau kipa. Karena kenapa? Semakin banyak yang kita tempati untuk berbuat baik, semakin banyak akan membela kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Pada moto itu massempajangnge, Pak. Tabe. Ya, ko loki masigi aja na to mangongko onroang. Engka to je siddi masigi tu. Engka memang ni sajadana, kuro micai apa tu ko iwi palette micai. Itu kapang gaga ko tau. Itu gaga. Mega. Kita mapparengarra mabunge, mapparengarra mabunge. Jadi, aja kenapa? Iya na itu tabe onrotta ilalang masigi akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Ya ko mangongkoki. Na micai apa, terlambat apa? Purani kamat tenang kau micai ini kapang palette sajada kui. Terlambat ki, Bapak. Oh, makanya mau kalau moi. Ah, tapalette-lette sampai ya ko pura siki massempajang, lette siki massempajang sunnah. Ternyata apa hikmahnya, Pak? Supaya ini nanti yang kita tempati sholat akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah. Iya, nak bela ki. Makanya ulele mo ki kutu punya sempajang. Aja, salah aja tulung rona makkunrai. Apa salah sih itu? Aku mau itu leti-leti. Deh, Pak, deh. Oh, Pak. Jadi makkoni ro, Pak. Oh, deh. Deh, iya ko coni, pappisauni. Ayo. Ayo. Sehat-sehat moki. Ayo, alhamdulillah. Tapi Pak Ibu, engka tu dua natajeng alena to mateta. Deh. Engka dua natajeng alena almarhumah Lasano. Tania makkeda alena bawang almarhumah, tapi idi maneng Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya ko leleni lao ri pammasena tomatoatta, keluargata, anakta, engka tu dua kasi natajeng to mateta. Yang pertama adalah doa. Tania doi. Doa. Cek, cek, cek. Ya. Cek, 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 cek. Cek, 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 cek. Cek, cek, cek. Cek, cek, cek. Karena memang aja paja, karena aja, aja. Cek, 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 cek. Apa? Pakasela-sela topu, Imang. Ya, tahu nih. Ya. Iya, itu dah bani, Pu Imang, yang baru nih. Iya. Wah, ya. Cek, cek, cek. Cek, cek. Wah. Ya. Coba. Mangandi teh. Oh, mangandi. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Pertanyaanna, kenga digangkanna ceramah. Oh iya. Ya doi. Jadi engka tu natajeng to mateta, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, dua. Yang pertama adalah doa. Yang utama yang dia tunggu doanya adalah wijanna. Tapi yang ke anak-anak almarhumah. Oh, mate toni kasi dong. Lakkainna? Oh, urane mate ye. Oh, urane mate ye. Apa nakaki pale almarhumah? Onnangnge po, onnangnge po cari karak almarhumah, almarhumah de' gaga protes. Ya? Iya, tapi almarhumah. Itu Pu Imang dai. Iya, Pu Imang pasala-salanya kayak. Apa-apa mula mopi pengajian makkadani almarhumah. Akkada ko almarhumah ro, tapi makkada mo ko mapa ro napake la. Biasana i. Almarhumah I Sanong. Ah, oh, berarti makkunrai. Almarhum La Sanong. Oh, berane. Pu Imang. Ya, jadi mana saya almarhum pale nala de' cuma solangi mi. Ini hikmahnya, Pak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi tabe, Pak Ibu. Iya natajengngi alena almarhum La Sanong adalah doa dari keluarganya. Doa dari kita semua, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Masya Allah. Setiap doanya keluarga yang ditinggalkan itu, ya Allah, taddampeng kasi dosana, kasi lasana, Puang. Luaskan kuburannya, ya Allah. Allah langsung kirimkan cahaya ke alam kuburnya almarhum. Alhamdulillah. Iya ko leleni lori pammasena tomatoatta, Pak Ibu, tabe maparingerrangnge, jangan pernah lupakan untuk setiap saat kita doakan orang tua kita. Kenapa? Yang utama yang dia tunggu adalah doa anaknya. Setiap kita millau doa, Pak Ibu, eh, Puang, addampengi kasi dosana dua pajajiakku, ya Allah. Luaskan kuburannya, ya Allah. Masya Allah, orang tua kita menghadap kepada malaikat, "Malaikat, ini cahaya dari mana? Mape je nakuaje loanna je kuburuku, malaikat?" Apa kata malaikat? "Nello doangang ya anak ko Marawi." Wih, terima kasih banyak dah. Masya Allah. Rio pagaha, rio pagaha tomatoae, iya ko ingerang ko anakna. Makanya tabe, Bunda, oh, Ibu, tadi di anakta, Bunda, tadi di. Iya aja ita anak biccu. Tinro mana nih? Oh, pasti. Tabe, Bunda, tapassikola agama anakta, tapassikola agama. Di, magai, nasaba iya mitu anakta wedding millau doang. Mate pitu wijai nappa paja millau doang tomatoatta. Iya, kenapa? Iya, tuli telong mopi tomatoatta mopi. Iya. 62 taung umuru'na pengajitta. Nellau doang mopi tomatoatta. Yang namanya anak, iya pa napaja millau doang itu tomatoanna, iya ko mate tu wijai. Makanya tadi di anak. Aja mo tatajeng ladde itu lakkaita millau-millau doang sampai mati. Tabe, tabe, padi, tabe, padi. Iya, mapparengerang, Bunda. Iya, ku iya mani tu lakkaita melo tatajeng millau doang sampai mati, tabe, tabe, tabe. Paling 1 bulan, 2 bulan, ya ko mate ki, Bunda, apalagi manolong mopi tu. Wih, terri mopi ko sudukna. Spring bed. Ada bang masih ada kasi paineku. 3 bulan kemudian mau dijaji macam. 5 bulan kemudian mau dijaji bot. Mabbene ni muji. Tapi melo ka makkutana, Bunda, kira-kira ko purani mabbene, nellau doang mopi ka tu de? Di moto tu makkada de. De, napa ini barunna mennapakotta, Bunda Besti. Yang akan mengingat kita, yang akan mendoakan kita siapa? Anakta mi. Tapi pikir gini. Kok mate mah? Aja tu makkada matoanya. 70 tahun laki-laki, Bu. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya tabimbing anakta, tapassikola agama anakta. Iya. Ustaz, iya, jero kasi noreta, kasi suro kasi lo mangaji, Ustaz. Wih, lo mi kasi cule-cule. Engka jero kasi pappatarang ati, Ustaz, so dikasi baca-baca. Tapi mulai iya natabawa lisu lole. Ibu. Ibu. Setiap hari, tabe, iyaro anakta, ya ko depa massikola, intinya setiap hari, okko togi gonro tinrona, yarega pura moto nika, setiap hari aja ki nangka tallupai takatenni ulunna anakta. Ibu, Ibu, ulunna anakta. Takatenni ulunna. Ulunna anakta, Ibu, Besti. Ulunna. Ulunna anakta takatenni. Kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang membacakan kepada anaknya, nakatenniwi ulunna anakna, lalu kemudian nabacakangi dua surah, tapala maneng moi ulunna. Yang pertama adalah surah Al-Qadar. Tapala surah Al-Qadar? Inna anzalnahu fi. Inna tena. Inna anzalnahu fi lailatil qadri, lattu cappa'na. Tapi aja tosi tabaca baja. Eh, na, na, na. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, lettu cappa. Pokoknya tapatterui. Ini surah yang pertama, yang kedua surah Al-Kautsar. Apa lama surah Al-Kautsar? Iya, iya, natu, natu. Inna a'taina al-kautsar. Surah terpendek dalam Al-Quran. Inna a'taina al-kautsar. Bacakan dua surah ini setiap hari. Takatenni ulunna. Ambo'na anak sepuh imang. Kata Imam At-Tamimi, barang siapa yang selalu membacakan ini istiqamah, apapun yang dicita-citakan anak itu, insya Allah akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Ibu, tapahanni? Agan nekatani? Belum naniga? Iya, anak. Ayo, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya mitu anak atau iya tahu ndak wedding milo doangangi. Iya mitu. Iya. Tidak ada yang lain. Ini keluarga. Silessurengnge, Bunda. Iya, tapi iya lagi, Pak. Iya. Biasa na telepon si kakak si Rubenin. Eh, Ndi, biasa mau kamu lo dong kasih dem. Wah, apa? Ada apa kasih dong? Ya lupai. Masih silessuraki ya. Tapi iya ko tomatoa, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. De nangka ya lupai. Makanya tadi di, udah. Ya ko pada ki Haji Kadir, Pak. De to seng Haji Kadir. Ada tu kan. Haji Kadir ko sungguh minasa, Pak. Nappa siminggu mate na bainena botting. Wah, betta iya, betta. Iya. Sipulungi majelis taklim nalao Haji Kadir. Assalamualaikum. Makkeda Haji Kadir ini aja nama roh atau saya. Niga je, iya je, majelis taklim na taung. Contoh, contoh, contoh. Eh, magi ki je, Haji. Eh, Haji, lemuna nyawamu. Nappa siminggu matena ji makkunrai lo, nakabotting, makkeda Haji Kadir, magi na tele todimu. Wah, iwaja yoko Haji Kadir. Makkedasi majelis taklim, eh, Haji, depa kasi namarekko kati tu Haji makkunrai lo, nakabotting, makkeda Haji Kadir. De memang namarekko nasaba pabbosiangi. Pabali-bali. Masya Allah. Makkeda iyaro majelis taklim, Haji, lo mapparingerrangi ki, uparingerrangi mi. Makkeda nappa kasi siminggu matena tu Haji makkunrai lo naki bottingi. Aga naseng Haji Kadir, oh, melo ma muparingerrangi, Ndo. Oh, aja na muparingerrangi, makkeda majelis, maka tosi dia paringerrangi ki, iya aja na nia muparingerrangi, engka ro bali bola he, Haji Mamu. Maka tosi Haji Mamu, iyaro Haji Mamu, depa namate bainena botting, iyaro paringerrangi. Iya, apa nasennia siminggu ni matena Haji makkunrai engka ro. Caritanna Haji Kadir, besti. Itu gaga koe. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, yang pertama yang ditunggu adalah doa. Kita tinggalkan. Yang kedua, yang natajangi alena to mateta adalah sedekah. Makanya tabe, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, yang nanti biasa ya, koso Jumat, Pak, di, oh, Pak. Kenapa? Setiap kita bersedekah, di setiap itu pula Allah kirimkan cahaya ke alam kubur. Ingat, Ustaz, jadi iya to massedekah yang kamu nggak nalolongang, wah, ini tabe, Pak. Sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Orang yang bersedekah dan yang kita sedekahkan tidak mengurangi pahala dari orang yang bersedekah itu, kata Rasulullah. Iya, sidekkangngi tomatoae, alhamdulillah, runtu toki idi appalang ana'e massidekkangngi ro tomatoanna. Itulah sehingga kata Allah, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakumul maut." Perintah berinfak, perintah bersedekah itu perintah Allah. Makanya Puang Allah Ta'ala, jamaah tahun, berinfaklah, bersedekahlah. Dari rezeki yang aku pernah berikan kepadamu, iya tu gaba walekko tu ya sedekahnya. Ayo. Oh. Iya tu alinna gaba ya sedekangi. Infakkan, kata Allah. Rezeki yang aku berikan kepadamu, karena Nanti kalau engkau meninggal dunia, kata Allah, engkau akan menyesal. Orang yang bersedekah saja masa sekali, jangankan setelah terjadi hari kiamat, Pak Ibu, okko mopi caliro'na kiburu'e, makkedai Puang Allah Ta'ala, engkau akan bermohon kepadaku. Apa kata Allah? Fayaqulu Rabbi laula akhartani. Pada mereka pas ada konang ero pangaji di. Oh, Pak, iya. Iya. Oh, iya, cedde. Berarti internasional ya. Ikan nasional melena. Iya. Masya. Iya, mirip baterai. Nasional. Makkedai Puang Allah Ta'ala, fayaqulu Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Orang yang meninggal dunia, kata Allah, engkau akan bermohon kepadaku, millau yokko iya, makkedai Puang, patuo kati nampamu, Puang. Baik. Orang yang meninggal dunia akan bermohon, meminta kepada Allah. Magi? Karena pahala yang pertama yang diperlihatkan oleh Allah nanti di alam kubur adalah appalanna sidakkae. Tania appalanna sempajang. Itulah sehingga kata Allah diabadikan dalam Al-Quran, orang yang meninggal dunia akan bermohon kepadaku, kata Allah, untuk kembali bersedekah. Fa asaddaq. Malaikat, pudangngi Puang Allah Ta'ala, patuoka kasi cinampa'. Kapakaje pale appalanna dui pattimurae. Asa masa di pattimura, Pak? Dui sisebbu, di bangkung. Kapakaje pale appalanna dui bangkung. Wah, patuoka. Makkedai malaikat. Mate nakko. Ini, Pak. Jangan sampai sebelum kita menyesal di hadapan Allah, tama naki okko caliro'na kiburu'e nappa ki masessa kale. Makanya kata Allah, berinfaklah. Massidekka memenni, berinfak memenni, Pak Ibu, sini jemaah. Karena pahala yang pertama diperlihatkan oleh Allah adalah appalanna sidekka. Insya Allah. Makanya ko tolo masigi, Ibu, Ibu Onesti. Iya, ko tolo masigi, Bunda, iya, aja mutallupai bawa ki duitta gocok. Iya, to naro 2000. Kalau istiqamah sampai meninggal dunia, Masya Allah. Ih, namu to manaro masessa kale ki matu ko kuburu, kapang pala palanna duit sisebbu bonyo. Nah, iya to, na jadi itu ini masalahnya, ko melo ki lo masigi, Pak, di? Apa? Tuli pile ri kami nak bicu. Dia kena gua apa? Iya. Engka si dui biccu ipilei si kami namma kalujue tappana. Kama koro padi. Abu, itu kan koro? Ah, dek makkutana, Pak. Tapi Pak Ibu, kira-kira ko engka duitta 100.000, engka to duitta 50.000, engka to duitta 20.000, takkacilla di 2.000. Lalu celengangnge ko elota. De'pa jiko makkutana, de'pa. De'pa ko makkutana, Pu Imang, makkedani 2.000, Ustaz. Jadi, Ibu, di? 2.000 kira-kira tapattama, Ibu? Tapi melo ka makkutana, kira-kira dui kega tapattama, Bunda? Iya, ini, Pak. Ini. Masya Allah. 2.000, Ustaz. Nasaba iya ko 100.000 mele pattama, Ustaz, mappatta pakitai lisu. Ama koro mani. Isuroi lo makkamaja lampu ko bainena. Weh, Pak, wajai lampu e esso Juma'i lo. Apanna de tawajai, Pak, wai pettui matu tu koroengngi. Makkedai lakkainna, alani mai dimu sayang. Nolo kampajai. Meloi nawaja makkedai pegawai PLN. Pura sisa pi Juma, Pak. Tama ko masigi massempajang. Pura nangkalinga ceramah no sesse makkeda, sedekah yang paling utama adalah irampui dui pole ko kantongnge, de nacellengi, lampai pertama bawang. Cek, cek, cek. Lale celengangnge ko elona narampu duina. Atutu matanna, pattang. Pura massempajang Juma tau e, nappani naparessa kantong. Mate nakka e. Pakkamaja lampu. Iya ko lisu ka iya micai macangngi. Badi. Badi. Appanna lisu ka bola iya kupudangi ibu, mannenna ni macangi. Massampajang sunna sisengi natajengi Pu Imang nabuka celengi. Allah. Nacele-celengi taccica Pu Imang, de' panja naparesse. Makkeda toi Pu Imang, "Iye, bapak, isi massampa-sampajang naga je natajengi." Astagfirullah. Natajengi nabukka celengangnge Pu Imang, pas tabbukka celengangnge naloi Pu Imang. "Assalamualaikum," makkeda Pu Imang, "Meloki ga massapi dui naseddi, Pu Imang." Magaki pale, dui pakamajang lampukku kasi. Makkeda Pu Imang, kega makkeda engka tu tallepi-lepi Pu Imang. Iya, iya, panna-panna kasi lisu kami cai macangi apa kada Pu Imang. Tala lalo ni. Nanre kamaki macangi engka. Masya Allah. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Magi na biasa makkeda bapak e micai macangi. Nasaba tuli tanannaki yo kule. Itu gaga korai. Amega. Tapi Bunda mapparengerang, Bunda di. Bunda. Bunda Besti. Tapi Bunda. De nawedding maloppo saddatta ko saddanna lakkaitta, Bunda. De, dosa loppo. Wedding mo maloppo saddatta, Bunda, ko lakkai banta. De, Besti. De nawedding gara-gara ma uranemi masigai mate. Ih, elo majantungi. Pade? Oh, Pak. Oh, korban mako saya mana makan korban ki itu. Iya, iya lagi korban to. Bunda. De nawedding gara-gara lakkai. Ustaz, apa to jadi segala najama-jama, Ustaz. Namu de gaga najama. Muliakan dia, hargai dia, hormati dia. Kenapa? Itulah jalannya bunda-bundaku masuk surga. Kalau suamita tidak ridha, Bunda Besti, tidak akan masuk surga seorang istri. Kalau suaminya tidak ridha. Mate ki napakkade lakkaita. Alhamdulillah, Puang, nala deceng tala ni nyawana, Puang. Magi masessa kasi waktu tatuo tu. Na di nangka tapaja tanannaki, de nawedding nannaki. Di, padi? Iya. Ala toji sasi matinro-tinro, namu melo matinro siuleng, aja tu micai. Aja tu micai. Muliakan dia, tapassadiangi anrena. Passadiangi wae rinunna, tapassadiangi kopinna. De sisa ji gaga nyampe ko enre mele i kabuakang anro sasa sisa gaga duina. Alena mani, pokokna passadiangi. Ayo. Muliakan laki-laki, muliakan suamita, Bunda, aja tagerra-gerra. Ih, itu ujianta, Bunda, ujian. Nasaba magi, iya tu makkunrai malomo tama suruga, de napada di urane. Makkunrai, cukup massempajang bawang ni, Bunda. Massempajang lima waktu ki, namu de to massempajang sunnah. Yang kedua, mappuasa ki ri uleng Ramalang, namu de to mappuasa sunnah. Yang ketiga, taat kepada, mawatang ga? Mawatang? De nawedding digerra-gerra lakkai. Masaloppo. Iya tu na je makkunrai makkokkoe terlambat ceddi mi kasi lisu lakkainna. Bu, loni nakonci pintu. Nakonci, no, biar na, mana ko matinro? Terus kapang solle bapak. Ih, engkani kasi lakkainna. Oma, makkeda anana, mama, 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 ada mi bapak, bilangi oma. Ai, jama ko bukai. Oh, jama ni, jual. Sayang, makkeda anana, mama, mama, bilangi bapak sayang. Aja mako bukai. Napitattoi kaddona. Bukai. Oh, makkeda sisengi anakna. Mama, marami bapak. Oh, pergi ko buka cepat. Loi nabuka pintuna. Pallana cek, cek. Nabuka pintu. Ki. Pala nandasi ko. Makkeda lakkainna. Nangkalinga ki bali bolae. Ai, ko memang to. Itu pokok telepon de mo kakai, WA ko tato terima rumah. De mo balas-balas, paling apa, kalau salah, paling apa, apa. Wow. Ih, zaman-zaman nawanan deh. Wannan nakal. Masya, makkeda lakkainna, "Mateni lampu e, tuo mopi radio e, mannennang mopi ha." Ya manenni ye. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wih, tette aserani, Pak. Tette aserani, makkoniro kapang ada sebarang ada apa di. Apa ya sedde? Engka jalangkote? Engka jalangkote? Paressa itu jalangkote, Bunda Besti. Iya, ko makadang itu jalangkote, makko tu kadona bitti, ko makko keng, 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 keng. Sekamai. Akan jadi tidak. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, dua natajeng alena to mateta. Doa dan tello doangang itu mateta, Bunda. Tello doangang itu mateta, Pak. Tello doangang itu mateta, Bunda. Insya Allah, doa dan bersedekah. Tasidekkangi. Kemudian, mapparengerang yang terakhir, aja kinangka tallaga-lagai waramparanna tomatoatta yakko engka naseddeki. Iya. Wah, pura pun terjadi istighfar kepada Allah. Perbaiki kembali hubungan kita kepada Allah. Perbaiki hubungan kita kepada saudara-saudara kita. Nasaba iya tu ko yallagaini waramparanna tomatoa, musti sisala-sala lagi masih suruh. Ayo, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Setiap kita mempertengkar gara-gara harta warisan orang tua, maka di setiap itu pula kita kirimkan azab di alam kuburnya orang tua kita. Di, Pak Ibu, di. Oh. Oh. Hai loyo ni Bapak, iya. Iya, iya, malupu to na, Pak. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkoniro kapang ala seperangarang Bapak Ibu aja nako makkutana maka ditambai piga to, Dek. Di, yang jelas melo nappaja. Terserah di lewat, Pak. Mudah-mudahan insyaallah napasiruntung Ibu Puang Allah Taala di lain waktu. Amin ya rabbal. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilo doang alena almarhum keluargata La Sanung. Mudah-mudahan insyaallah ri lawanganna engka kasi dampengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Taala. Amin. Ipaloangi kasi kiburu'na ko Puang Allah Taala. Amin. Ipancajiwi kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum La Sanung. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, tadampengi kasi sininna dosa-dosana almarhum La Sanung, ya Allah. Puang, tapaloangi kasi kiburu'na almarhum, ya Allah. Tapancaji kasi kiburu'na raudatun min riyadil jannah, taman-taman surgamu, ya Allah. Mega tu kasi pangkasi iya pura napigau almarhum La Sanung, ya Allah. Puang, tapalapi-lapi sininna pangkasiang almarhum. Tapancaji paraga-raga, tapattamai okko ri suruga pammaseta, ya Allah. Puang, liwat tu kasi matena mempunyai keluarga besarna almarhum La Sanung, ya Allah. Tapi liwat pi pappojinna, Puang. Leleni tu lao ri pammaseta alena almarhum La Sanung, ya Allah. Talengngi sabbarang kekketabang, Puang, keluargana almarhum La Sanung, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله. وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Iya, Kak. Akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.